above all powers, above all. 저도 lapsogo bugra Jisu Khristan yang baik. Pada jeng kaidini tongthai serang lai piana. Tangai wo jeng serang lai kia kwthar khamani temabu. Tini bono jeng o topik ko tangai pinai sub topik ko. Temani bagai jeng kwthar tongthai. Kaitor jengno senamnai, jengno nakatnai. Bo jengno boni besarok no temani kwthar ongdi hon ba temani jeng kwthar ke tongthai kwthar tongthai abono jeng tini wansok lai Bible sawo ang kwthar ba nirokbu kwthar ongdi kaitor jengno phiok mani ongkha jengno tongai suwei gojong khlai romani ongkha gojong ke tongnani bagui tabuk nungje manino suwei gojong ketisai rogo tongani bagui nung samungbono samungo phanangmani bagui haibile inbono jeng samungo phanangmani samung wo chugrowani bagui no jeng suwei tongro omo haino kaitorbo jengno gojong gufur khlaimani ongkha jengno boni samungo phanang nani bagui engke jeng omo haikena bo gufur khlaikaba gojong khlaikaba jengno bo gojong ke tongrunani musu gojong ke tongthung hnai bo nayo sini apa kaitor ongkha gojong gufur engke boni besarok no bo omo haikena tongdi hnai nayo phai jeng Bible thanglaina John chapter 8 verse 10 by 11. John chapter 8 verse 10 by 11. John chapter 8 10 by 11 ang poriwana ihi subrai khorok sapana kerikya hanai bo saka Jisu hai hanai saka hake ang bonono mazra beria thangdi tabo nisimi sumsok ta khlai sidi verse 10 ang 11 bo borok bokrok tisawei burino hai nei saka burima a borok rok la nono mazra bernai rok oro khorok sa pano krei khada obo sungsam o simon o gotona bokrok Jisu Kristo asogui tongpro Israel rok ba Farisai rok ba Israel ni Jehudi ni leader rok borok beri khoroksa chak phalnai oburi no romoi te philekya Jisu ni thane toi phikya ge Jisu ni thane toi phei borok Jisu no tomanai Jisu no romani bagai jekhapana dugo klai romani bagai borok toi phikya tone male roman ni lowo koi sana no buthadi nei dagidane odikar kri roman sara gati kaisa Moses ni law hungke kebono bo samang sitra tangai waijawi tongkai manja khangke bono hadu kogis ma butharnai obo hai Moses ni law nge roman ni law bai phana khaiman khabono roman ni law bai khamai yakhe Moses ni law bai phana khaiman kha obo he wan sogoi bro Jisu ni thane obrin no toipekya Eke poro Jisu ni tani to oi Jisu no sumpekya oburi na toma khlaitai eke Jisu ulo saka nero ni bisingo je pap krei je sumso krei bono sekan oburi na hadur kita siten rei Jisu saka dagi ka eke poro Israel ro borok makhang sagwai sak makhang nailewe log lek nailewe borok burani simi boyos koni simi serai jora kipil borok orni kuturi thangbai kya nei saw jeng nang rok 8 chapter 8 ne full porikhen upne ge tamani bagi okra ni simi okra borok boni sumso kabangku asai bro sumso khaite saurung khaite burak kuk boni sumso obosoi bangkuk na ga hani bagi burani simi jerai jora beba arni kuturi thangbai kya nei Bible saw boni yagulo Jisu Kristo
uburi no sengka tabuk budono oro mazra bernai rok tu de tongkho aburi masaka koisha kriya subrai naga bro Jisu Kristo borno saka tangdi angunono mazra berliya ar oro ni tangsidi dei sumsok tak khalasidi ni saka nge omo uburi manu simiya kaito sini sumsok no nakari roka Kristo sini sumsok no nakari roka sebab sumsok nakarnai sini subrai Jisu Kristo sebab sengnam bustunai subrai Jisu Kristo nge je bustunai no tabuk sai roka tangdi angnonote mazra berliya piaba kaisane kok sawu sumsok tak khalasidi sumsok khalaiyawi tongmusidi naisa ke haine bagino boni busarok no bo omo Jisuni dake mang sini subrai Kristo ni dake mang tangdi nero mazra berjakliya tabo nero no kufur khlai roka piaba sumsok khlaiyawi tonglaisidi sumsok tak khlaisidi o mane no omo yane je nero sumsok khlai pike haine no morkeo sopine o kokbuya tamangke jeng bo jeng no sumsok ni piok naka jeng u kok no wansogui tongthogui khatungui bono jeng bono rothai hnei bkhao wansogui jeng gojeng ke tongthai tamam male ang haine sita pita angkangke o sita pita engmani ani apakai to ani subrai Jisu Kristo no subrai Jisu Kristo ni mungno haya khlai mani klai yani bagai jeng kwthar ke tongthai jengno sini subrai Jisu Kristo sui keceng khlai khaba 1 John thongnya 1 John chapter 3 verse 9 Pila John chapter 3 verse 9 ang porwana kai to ni busa hanke bote sumsok khlailia tamne hanba kai to ni tongmong bini bisingo tongo kai to bini bukhaba bote sumsok khlai manlia ormedi kai to ni busa hanke bote sumsok khlailia maneno omoya je neng sumsok kamang borong wrong interpretation kai sumsok si khlaiya nisa kai to ni busa piaba jeng verse 8 gunai kai ino ang porunai sumsok khlaiyawi tongnai borok bo engka soitane busa tamni hanba soitan John chapter 1 verse 8 ang porwana jini sumsok grei hnei tumungno sake jeng sakno bandeo hake jini tani 구부이 그래 어떤 말이야? jadi korok sasek sini tani sumsok kuri ini syakangke bo sak-sakno bandeman siklayo to nemale sung sato tongsa sini sumsok kuri ini semaya de oro chapter 3 verse 9 ni tola tomasa kai tani besa hanke bo tei sumsok khlaiya tamni hunba kai tani tongmung bini bisingo tongo kai tor bini buphaba dei sumsok khlai mandia o mani tamabu kai to ni busa kabu Khristan hingke jeng sumsok tongthokjagi meya tabugrongdi mera harpe ko klaikha harpe ni susai roi rakha hangke bo harpe yo te tanglia piaba wok no sung jesbon sui rori o harpe yo no tangpi ngo omono tongmung juda Khristan kabu Khristan ke monetani Jisu Kristo ni phan phaikya Jisu Kristo ni wansok bung phaikya ke oboro sumsok doseng twanai 100 bag na jeng khlaiyawi tongmaya haifana jeng sumsok twang man jeng katewi tongi bana sumsok o jeng tongthokjak yangi bana age tongthokjak mau jeng tongthokjak yangi bana age samani no jeng sa yangi bana omhai jeng aste aroni nokhari mano ar ausum sokni kuturi mano hai nang asai katal engkang ken loge nang bebak sum sok no yakari no maka ukok biya oro samani ke tamai John sa nang kebui no kai to ni besa ke nang nini thani Jisu Kristo tong phai kya pola kwthar tong phai kya awni bagai nang a sum sok
nó đừng tí tổng thọc ra cái man đi à không anh có phải đi chân Romans chapter 6 verse 1 2 thằng nhé Romans chapter 6 verse 1 by 2 ang puriwana hake jeng tamo sanai kai to table bot khai độc thương hनै jeng sumsok mang khlai tongsinai haide abo ungli semaya jeng thuyei sumsok bai các lai kya hake bahai ke jeng sumsok khlai mang tongnai jeng thuyei sumsok bai các lai kya or jeng thuyei ne so sebat thui kya ang thui kya ane musuk mani ane wansok mani abo thui kya tabok jisuni wansok mani kristoni musuk mani se jeni bisingo tongo or Paul saw jeng thui kya jeng thui sumsok bai các kha jisu jeni bisingo tabo jeni bisingo potongo or Paul Galatians chapter 2 verse 20 saw ang abo anglia ane bisingo tongnai Christos e naise ne abono jeng kaidor boni sajlani thuibai jengno kwthar khlai kya ge bo jengno kwthar ke tongthung nei boni musumung boni naimung boni nahormung geseng tegesa tomani bagi jeng kwthar ni tongthai sini busak ka phola kathani nokthar te sini busak no phola kathani nokthar khlainani bagi Jisu Kristo boni thui rokha jengno paina kha sini boni thui bai kaidor boni sajlani thui bai jengno pai kya hai bagi tau jeng kaidor ni nokthar phola kathani nokthar hai bagi jeng phola kaidor ni nokthar ni jeng bai ke tong thai kusung kosok khe tong thai kusung khe tong thai kusung je jaga dang mondiro naidi girja naidi mos naidi bor kusung khe tong hai bla ge tabok jeng no sau nini besak sing khan phola kathani nokthar kaidor ni nokthar ge jeng bono kusung khe tong thai 1 Corinthians chapter 3 1 Corinthians chapter 3 verse 16 by 17 16 by 17 ang polgona norok sawiman yada norok engka kaitor ni nokta pia kaitor ni phola norok ni bisingo tongo abani bagai khoroksas kaitor ni noktar sebaike kaitor bono sebainai tamni hanba kaitor ni nok engka kwthar pia norok bo bini noktar ro sengnugo norok engka kaitor ni noktar phola kathani noktar gesung bono kusung ke tong thai kaitor nayo sungno kusung ke tong tung hai bagi no sungno susawi tong rogo susawi na kha sung kusung ke tong manan bagi ketika sang ke sung boni borok kaitor ni borok sung kaitor ni tamana kaitor ni sung kaitor ni engka nga sung omo hai kena kaitor ni kok khana wi sung tongthai sung kaitor engka kwthar nga sung kaitor ni borok engka ba sung bu kwthar kena tongthai puila Peter ro thangai na chapter 1 verse 14 is me 16 jo 14 is me 16 jo ang poribana kok khananai busa haike kaidoni kok khanadi norok mungsa phanosia pro musung ma tei ta tongsiri ahai engyawe norok no ringnai kaitor kwthar engma haino norok bo bebagono kwthar ke tongdi elen bago hai hni sawo ang kwthar ba norok bo kwthar endi gesung tabo age haita tongsidi nironi afat nono ringnai kwthar omai ke nirok tabo kwthar endi tabo rundi rajani besa bikhari heke tongke bahai no sita pita ke amor kasra rok thungui tongke bahai no abo musangya nai thogya hayre gesung bo omo haino sung
जों 가이도 जों संसारनो स्नामनाय बेबाकनि बसा गोथार जत्तनि से गोथार कुकनि बसा दाबक जों बनि बसा ओंखा हानि बागै दाबक जों सावो निरमनि आफा सिनि आफा गोथारबा निरव गोथाव गोथार के तंदि नै जोंनो स गति कैसा जों तमनि बागै गोथार ओंथाय आं तेफोरनि साका जोंनो गोथार खालायनाय बराव जोंनो गोथार के तंगनानै मुसुमो तानि बागै जोंनो गोथार खालायमानिका जोंनो सामंगो फनांनानै हानि बागैनो जोंनो सुवै तंरो जों मानै सुवै तंरो माहाय गेव मानै ताय हाय हाया फैखाके बनो जों सामंगो फनांमाया दावरुनि नों माइ जावनि हे माइरां सुवै तंरै तंरखा बेयाव तमा जमा तक खिरखा और बियाने हा फाइबना उरिवै और फाइके हारबे ना फैके और नों मनो सुयावै दिसे माइ खुरमाना दे खुरमाया गे अमहायना जों गोथार गायतो जों सुसाय रखा सामंगो फनांगानि बागै जों गोथार इंयाके गोथार के तंयाके गायतो जोंनो सामंगो बनि सामंगो जोंनो थेपामाया बनि सामंगो जोंनो फनांमाया बनि मिनिस्ट्रि ओ जोंनो सामंगो फनांमाया फियाबा जोंनो फियक माने जोंनो सुसामानि जोंनो गोजों खालायमानिका बनि मिनिस्ट्रि ओ सामं बनि मिनिस्ट्रिनि सामंगो थेपानानि बागै फाइ थांनायाना 2 Timothy chapter 2 20-21 Norok Nok kotoro podre pod mairang lota tongo baksa rupaini baksa ba rangsakni baksa ba bupangni tei baksa ba hani baksa ke nangkukma samangni bagai baksa ke ahaino khoroksas omotui hamyarokni yakni sakno susake bo nangkukma samungrokno chukui manane tamni hunba bo susajak bo nokphangni nangmani borok bo bebak samang kahamno phanangjakna bagai tiyar tongo nei nok oro sawu nok kotoro podre pod mairang lota podre pod manai tongo baksaba rangsakni baksaba rupaini baksaba bupangni haibana taburon din nang rangsak ni pa nang thun rangsak ko nang tokhi klai ja ko nang mai sama no rangsak ni play pa nang thun samai haibla bupang ni pa nang thun hai pa nang kaha ke sengaro mai sama na lai blai wo mai sama na hai ba kina om hai no nang jes sungsani kaha ong pa nang thun piaba ni tongmo nang jes lekha kreng nang jes kaiden kok saran kreng panentun hai pana u borok kusung ke tongya u borok kupur ke tongya kaitor je borono kupur khlai mani ya gulo bono bo kupur ke tongya ante u borok no kaitor samango phanangmaya boni samang ni bagai bo aborok no samango phanangmaya ke obono jingno kusung kupur angnerono kupur kusung khlai kaba a kupur ke na tongui thangna naidi angnerok no ani samungo thepana ni musungo us bu sini bai bugra kaito jona omahike jino sau get nang kaito ni samung tangna ni musuka kaitor bai tongna ni musuka actually je asai kata engza jottona kaito ni samung tangna ni bagi jisung ringja nang kaitor baksa tongna ni musuka kaitor bai himna ni musuka jin Kristo bai thamja tongna ni musuka ke jeng bo kathar ba jeng bo kathar nani nangnai kathar ke tongya ke jeng bo bai baksa tongbai maya jeng borok munisho jeng sumsok bai keplan jeng susai rokha jeni sumsok nakari rokha ngetabo jengno kusung ke tongri hinai geseng nugu tabuk nirok temang bu kusung temang bu kupur obo confusion pana ngi mana ang kisa sai kana Peter ni sagri rong ni Yesus Kristus sagri rong yak musui tong pro Peter ni joras Peter ni rosok pekya Peter hai ni sawo bukra nangano ani yak sumagla angke Yesus Kristus sawo nero angbai yak ani yak musuzak yak bo ani angbai tong mi ya
Nggak Peter apa sawo? Ani yakung sini ya. Ani bakro besar busui do sigi. Ini sih. Temannya, bahwa Yesus sebenarnya yakung sui tong angke bahwa sak dong pelai omong zakah. Nggak apa Yesus teman sih. Tu itu kukza baro. Bahwa tisha tu kukpina ini ya. Yakung suki ne payu. Ini sih. Nggak sini somas rogo agak seng omah hitong rogo tabuk to kerja. 아게선 바다로 바자라고 탕패게 한게 약수의 노하우 tuiketi paron tu kupai hai pun sariyo thona ni sekangbo seng teisa bazaro guri phaimani ba yakung rupsui seng thona ni sekang bazaro thangya pana yang parro guri pana seng thona ni sekang yakung su piaba seng tek tu ku liya omono saman ingka tuitukuk jang mane sky tor jengno je sumsok ni sunani nakar jang mane o samang khlai rokha piaba tabuk jeng thunani sekang yakung sumahai jeng sunani nangnai iko omono ferlai mane tabuk jeng Khristanrok sumsok kusung ke tongdi sumsok bai kagi tongdi mane u yakung sumane jeng kaitani kok phaibai jeng sunani nangnai jengno morkini yakni 피억나 이바게 already 보스노 그슨 카이 고풀 카이 로이로카 보이 박사 똥만에니 고풀 스나무이 정로로카 피아바 승크탕 똥사 시니 승 숨속어 똥어바 따욱 정 바다로 엉카게 둘라 핫루이 낭마하이 승 낭피네 하이바는 몰키니 양스마 피오카 이게 우 둘라 어몽마니 발리 낭마니 보너슨 Masunai, abangka kai ni kok thai bai seng keseng ke tong nang nai o ta khai di keseng bono khaya ke tong nang nai o khaya ke tong mai yang ke mor ke sok nai obuya kabang mo hai phurung nai betong pia obuya nen angnono kopur khai ka ba angnono kopur khlai man engka angnono samgo phurang man ba ge nen hamya engka ke ang ono samgo phurang mai ya Of course, jeng betai bai nasiwo, betai bai ni bupang sini jago, obo jeng sai mana nango, je betai, awo hai ni bupang, betai bupang kaham tayo bupang hamya, betai hamyan tayo. Ya kabang ma, kebu asai ketal ni apa na, acting pun klay mana, hai mana, boni samung bai ni sini jangan bok kebu kai tang besade besaya, awo sih. Hari jeng tangayana Pila John chapter 1 verse 5 to 7 Pila John chapter 1 verse 4 to 7 5 to 7 ang poribana kaitor engka poho jeng bini sajlani thani khanawi norokno samane kok engka omong kaitor engka pohot bini bisingo kisisa pano manak makrei temungno jeng bobai thamsa ke tongke tongo hnei sawi manago tongke jeng kogobo tei somongobo tatal engmaklayo tamo engke temung bo pohoro tongma tei no jeng bo pohoro tongke jeng kiching jeng thamsa ke tongma klayo pia bini sajla jisuni thei jini beba sumsok no susawo aro tmaisa jeng bini sajla ni thani aro temungno jeng bobai thamsa ke tongo hnei sawi manago tongke jeng kogobo tei samongobo tatal ma klayo nung kebu no kaitone besa hnei sawi nung tongmung si pherbani krei gebo dala kebu asai ketal nyekho kaitone besa nyekho kai dorong ka pohor menang ma bai pohor bai ke thansa manai sing boni busa manai bai thansa nga omono kai dor no Kristo sini bising tongpai mani fola sini bising tongpai mani ka sing no kusung klai tongrona ni bagai hamya ni ka teroi tongrona ni bagai sini phan bai ya boni phan bai ke kebu Kristan bo selai jak manai boni thani selai jak manai tongnai 어버시 어로
사는 나요. Dari Hebrew chapter 12, what is it time isn't it? Hebrew chapter 12, verse 14. Verse 14. Hebrew chapter 12, verse 14. Berak borok baino kecang ke tongna naidi pia ketar ke tongna naidi tamni henke abo bai abo hai ke tongya ke bopano subraino nublang berak borok baino kecang ke tongdi te kecang ke tongna naidi niso kecang ke tongna naidi pia kwthar ke tongna naidi niso kwthar ke tongna naidi tamni henke abo hai ke tongya ke bopano subraino nublang जों no kaipot kwthar ke tongdi kufur ke tongdi boni busharok no haini jo mane omo mane neng tama omos tamasa kaito ni busang ke bo kufur ngani nai bo kejeng ngani nai omo hai ke no aste sen kufur ngruk kejeng ngruk ngi mana kejeng ngnani phan जों no roi rokha kebo Khristanrok ni thane o phan tongo kising kwthar kufur ke जों tongna namnai jefro omo hai ke tongkha ke omo hai ke जों sakthari omo hai ke tongkha ke Jisu Kristo kibuli faibro boni जों sasabai bo kibuli faibro जों bono tomanai जों bono khakla peheri जों bono lamsok manai pebo nungtabo keseng kufur ke si tongsok liya leta pita okay bo faibro bole busuk keseng neng ini lasi mani mekhang kriwibo kulpayang ngai nge omono kaito boni busharok no ronani bagai sokat khatiwi tongo ang daktino phainai ang phaya sanini ro keseng kufur ke tongsok di nei sini suprai Jisu Kristo sungno sa kete sing kaini Bible nai pailai sino Puila John chapter 3 verse 2 by 3 Puila John chapter 3 verse 2 by 3 khajani takugro जों tabuk kaitoni busa tamoke जों ulo tamo no abo tabuk o kaham ke sawi manyako जों sawi mano bo nukjak poroke जों bo haino जों bo haino ngnai tamni hanba जों bono abo haino abo nuknai bono omotui ke khatungui tongnai ro borok sakno katsui bo bohai keno kwthar khlai tono tabo जों tabo kaitoni busapano जों bomo hai kaito bomo hai sini Kristo bon जों sasogi meyako bo जों salsa mo hai jora sok painai bo kibuli paipro जों bohai ngnai bono bo nuknai bohai inkesi जों bono nuknai Bible so kaito no koisan nugia pia ba bo paipro जों no bohai khlainai bohai kena जों bono bohai ngnai geseng bono bo no जों apro nuksoknai apro kaito tomo bahai bu जों nuksinai sisinai ngetabo u asa ke tongnai ro bono asawi tongnai ro boro kufur ke tongo geseng sakno geseng khlai kwthar khlai tongo nisa nin tane asamani tong asamani kubu tongkang ke je boro kubu ni Kristan o boro ni obono asamang ngin nang kubu ni asawi tongkang ke nang saksuno kwthar ke tongsok nai nisa tabukrondi khorok sasuk nok ni boro bohi panangka besai phaisnai ni saiman kang ke tomanai juga lei kaha ke sajogui akoi tongsoknai kedeng mani pore phaikya ke omo haino sungbo sajogui जों saimano kaito sini Kristo bo prokibuli phainai tini de phainai khana de phainai ni kasok ruk of course जों bo pro phainai जों samaya haibano bo phainai ni kasok mane जों saimani tong yang जों sano nai ni kya bono poito khlaini rok definitely borok saimana tini bu khaimana khana bu phaimana gesung tiar kubu no bono poito khlaini rok borok
sakno tiar ke tong o tiar ke tong mani engka keseng kwthar ke tong sopan. Second Peter chapter 3 11 ejime 13 jora 11 to 13 hake omotui ke bebak no thangbainai henke norok bubotui borok thaiklai norok kaitoni salno naising tutui pia abono daktino phairona nai tutui norok kaitoni yago yapharjagui kwthar ke tongthai a salo nokha khamui thangbainai hake a tungma bai nokhani sal tal te atukri ro golewi thangbainai sengkhe kaidor rena hnei kok rumani a ha ketal bai nokha ketalo naisingri tongo aro se borok kaham ro tongbainai jung saimano kaidor beba no sok khlai bainai ngeseng no tongro wani bagai ketal sanai paijak aro tongro nai neise boni besarok na arok langai tongnai o sengsar waisa Jisu Kristo phaikang ke o sengsar besuk urumuru nam besuk podre pod kosto tek to tongno tomani mole kaitoni khariok masi krikya phola katha tisai klan jaka tabuk to kaitoni khariok ma baise soitan je khlaina musulmano khlaina yangai tong ke kaitoni khariok ma krikya phola katha krikya ke tamang no ningwan sore ye watau tomanai borok ama kaidor nairo borok tuma purunto Jisu Kristo phai chupai ke Jisu Kristo Bible kaha ke pori nei Jisu Kristo phai mai ya golo tomang nai Jisu Kristo ya phai mai ya golo puila sakang ke tomang nai soitan raja sanai Bible sun kaham ke nu Revelation kaham ke pori ni ngana kaham ke nu nai ke Jerusalem o temple tangjak nai tak Jerusalem temple detong kiri namanya Yesus Kristo payako Yesus Kristo paykan ke Jerusalem temple tangjak nai borok sawo tamanai China ne burui ngai Yesus Kristo ngai asai payka bobro koi onek bosor sekarang ngetau tangjak khole mon Jerusalem temple ne dala Jisu paimana koisa sia. Angke Jisu paimana yagolo boro sengsa no dongsok khlainai dongsok khlaimana yagolo sungno tei dongsok nia jagao sungno mane kaha tei aro kosto te to kuriyo sumut langnai. Ono millennium kingdom. Oke. Nero kamangma srai siklaro butongo kamangma okara roksa sitabo angkanawo China ni painai ni akaba ang sang hong ni dol logo kwang ma temanai lama korora la tongbai kan ni kahan ke Bible na pori di one sok di Bible temasai kaitol kian ronai of course joktone se important ke mathangjak maniko kubu nang mathangjak khang ke nang kaitone kok no gunung pusi nai tabung di Bible sawo ani mera ani khorang no busiu ani khorang no khana Bible sawo sini bugra Jisu Kristo angka mera murid nai sangka boni mera ro no phangni khorang no busiu je boni mera ya ro ke boni khorang no busiu je kono ruprikhan sia no ruprika nomono ruprika Musano buruk mereka borok temanai ngomoni merah ni bukur kami pegang kerek peritang dia sen rukpreya kewi Khristanrok rukpreya ga omono seno je kewi Khristanrok no kaitor sawu ang ketharba nirok kethar indi ga ang tini sai knaroka temani bagi seng kethar engkai bosno samgok pangna musungalo kuida ke bosno piokha sungno sumsok ni mane setapita sumsok ni suwi sungno kethar khlai roka jeng sini apa kaitor bai thansa khlai tongmana bagai bo ketharba sungno bo kethar khlai roka ge
जों बनि जों फला गथारि नक था काइतनि नक था काइतनि नक था न जों गोजों केना तंगथाय बाय तंनानि बागै बनि सामोन खालायनानि बागै जों गोथार के तंथाय बनो नायसिं तै जों बो गोथार के तंसक्थों होननाय बेबायदि जों अरन पाइरेस नायदिनि सुरिनाय बग्रा जिसु ख्रिस्ट होनना हामबायरु अजराव नों जोंनो हामजाकमा बागै नों जोंनो सुनानि बागै नों कालबारि क्रुसाव थैखिया थै साखलायखिया ओ थैबाय जोंनो गुफुर गोजों खालायखिया गायथ' ताबुक नों जोंनो नायो गुफुर के तंदि गोथार के तंदि तने माले नों फाइप्र जों खागला पाते वै नों बाय मालायै नों बाय नन लाम सक माना बागै नों अमा के तंदि होननाय नों जोंनो सामङक फ्रांनने मुसुं जागो नोंनि हा फुवारथानि नों जोंनो थेबानानै मुसुं जागो गायद फियाबा गोजों इयाके जों नों आरो जोंनो थेबाय मैया हानबाय गायद नों नायो जोंनो गुफुर गोथार के तंते नों जोंनो जबादि नोंनि बिसिं नों तंफायमानो जों सेवै गुफुर गोजों के तंसौ मानो बागै तंमानो बाय गायद नों निन जरा निन थाने अजरा हानि हायाफारो बग्रा जिसु मसीह आमेन